Bankada governu lamentavel no la simu aktu husi deputada Fretilin ne'ebé hatudu liman ba Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão durante diskusaun jeneralidade Orsamentu Estadu 2025. Sesta-feira ne'e, liuhusi diskusaun OJE 2025, tama ba loron datoluk iha Parlamentu Nasionál, deputada bankada Fretilin, Maria Ana Bela Sávio, hatudu liman ba xefe governu, hodi husu klarifikasaun ba kazu ró Haksolok. Ohin, ha'u-nia maluk deputada ida-ne'e temi tan ró Haksolok, ró Haksolok ne'e, ha'u-nia pergunta ne'e refere ba Primeiru-Ministru atu hatán, la'ós deputadu sira mak hatán. Rona. Ró Haksolok ne'e la'ós doutór Mari nia privadu. Governu ne'e sé mak ukun? Governu ne'e sé mak ukun? Nia mak, se hakarak ró mai, tau osan. Iha. Entaun aprende para hatene. Para hatene ne'e, estuda para hatene. Pagamentu 100% osan tau tiha ona. Segunda faze. Tau tiha ona iha ne'ebé? Ministru hatán. Hatán ha'u-nia pergunta horisehik. Ha'u hakarak para hatán, para públiku hatene. Hatene, hatene saida? Hatene ne'e ko'alia. No aktu ida-ne'e halo deputadu sira husi bankada governu lamentavel no la simu Xanana Gusmão, aleinde Primeiru-Ministru, ninia idade boot liu, nune'e la merese hatudu liman hasoru líder nasaun ne'e. Ninian. I tuir fali mai, atu hato'o mós ba señora deputada ne'ebé mak gosta hatudu liman, halo favór. Primeiru-Ministru nia idade la hanesan ho ita. Ita-boot hakarak hatudu liman beibeik ba señór Primeiru-Ministru, halo favór hatudu liman ba fali ó-nia aman, ou ó-nia la'en, ou ó-nia família. Ne'e. I tuir fali. Sin. Se ko'alia ita-boot hatudu de'it, mas ita-boot nia liman ne'e labele hatudu beibeik. Ohin ha'u rona dehan katak ita-boot sira labele hatún ami hanesan ne'e beibeik, ita-boot sira hatún ami ne'e saida maka akontese fali. Ne'e, ita ko'alia loloos ne'e, buat ne'e hanesan ne'e duni. Iha ne'ebá foti an, iha ne'e maka la di'ak ona, iha ne'e foti an, iha ne'ebá maka la di'ak ona. Mas tuir normál, loloos ne'e, ita-boot sira baibain kedas hatudu liman hanesan. Sá tan mai hanesan ohin hatudu ba Primeiru-Ministru. Ha'u hakarak hatete hanesan ne'e, Prezidente. Governu iha direitu halo defeza de onra ba nia an. Fó tempu ba sira mós atu defeza de onra. Bainhira hatudu liman, rebaixa, buat ida la hanesan ne'e, la justu, ita tau ba dehan katak ó tenke halo duni hanesan ne'ebá. Ne'ebé fó tempu ba sira. I la iha direitu tan hatudu liman mai iha ne'e hanesan ohin deputada Ana Bela ko'alia. Orsida hatudu mai iha ne'e ha'u maka balas ne'e. Obrigadu. Portantu, Primeiru-Ministru Xanana Gusmão husu ba deputadu sira husi bankada Fretilin labele preokupa kona-ba ró Haksolok. No nia sei responsabiliza ba asinatura ne'ebé nia halo iha tinan 2014 kona-ba ró refere. Ohin, horisehik ohin, deputada ida husu ha'u atu responde, ezije loos kona-ba ró Haksolok, ha'u atu dehan de'it, ita-boot lalika preokupa kona-ba ró Haksolok, tanba ita-boot rasik mós dehan katak iha 2014 ha'u mak asina, ne'ebé preokupa halo saida. Se ha'u mak asina, buat ruma karik, ha'u mak sei tanggung jawab, ne'e duni lalika preokupa ba ne'ebá, ha'u-nia resposta mak bele ida-ne'e de'it. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.